emotsioon, vahvad inimesed ja fantastiline ilm. Tule kohale! See on kõige esimene soovitus. Tule kohale! Pärnus ja üks päev, ehk siis tegelikult energia jääb kõik õhtuseks peoks. Ja see kuulsid õigesti õhtune pidu, no, ei ole midagi imestada, tuleb suur paraad mööda Pärnut. Ja kuidagi punt on selline väiksem ja kuidagi inimesed hoiavad kokku, ehk talvel on külm ka vaata, siis peabki kokku hoidma. No. Parimad aastad ja veeta seda noorte hakkajate ägedate tudengitega nagu siukest asja. Ma ei tea, et kuskil mujal oleks. Alad muutuvad, et tegelikult mõned lemmikud, mis aegalt on, on loomulikult mudamad, see on kõigi lemmik. No stress, nagu reaalselt unustage ära ja telefon jätad telki, suhtle inimestega ja võta rahulikult, tegelikult sa jõuad kõikjale ja naudi. See on see soovitus. Kui just sina seal, kes vaatad, ära mõtle selle peale, mis sul sõber arvab, lihtsalt mine ja ole ja anna teistele inimestele võimalus ka sinuga sõbraks saada. Ära bloki! See on lihtsalt fantastiline, see on lihtsalt südame teeb soojaks alati. Ära mõtle selle peale, kas sa oled tugev või kuidas sul siin läheb. Mõtle selle peale, et siin on alati erilised inimesed ja eriline selline aura. Nii et tule kohale!